Пи айманда кшернонып тайгы пөрлеурн хпырган ал. Мэнда пастылы кластер школы зыпар, имнэг пункты база библиотека тохча. Сесага мағатусты пранши же тарап штыхан интернет буалды шоғыл. Анныңар хабар искергілдер соң жамындағы шон библиотека зашурше. Күннің екінші чардығын дол алдағыларынан кршер жан өн орны болпаша тиргі шарир. Олғанарны паза олғыларын анда ұдырлапша Галина Сагалакова. Библиотекар болып ол 11-ші жылы тоқыт барер. Анның хайындағы шындыда 4200 книга журнал. Аймақ литература Пи Айманың өн библиотекасынан пирлше. Кшенон пал республика правительствосының программасындар кирл пырған. Ол Хакасидағы тарифтар же хазны комитетінің хайында. Анын специалистері кшчик библиотека идек олу хабызық еткенар. Библиотека на юбилей болғанды, алтын жазына има бір сазыра книга алғанар. Сказкалар, детективтер, классика. Классика прайынна келген. Анын има стихотворениялар сяк имелерді көп болған. И көбізі палылырдың. Анзы диктің немес, алдағы қығыражыларының көп сабызы олғанар. Олар бер өнінді школы программызы хостер үгірін жеткен литература келчелер. Оларға пөйгіреді шылан сағара қонжық алдағы балар қозылғанар. Қызыл қары саудағы 12 балы бер үгірінер көшірше. Библиотека жәр дек күнің кішілер. Кішігін оныптың олы кластардағы олы қызықтарын тізан, қызыл қары саудағыларының қады Бондаревтегі школы затасшылар. Аныңар өлтек үргізе, оларының тұстары хостер тоғынырға келсіше. Ерді келсілер, алты жас тұстарынды. Клюсіне алболсып, келсен, балыр нөмі керек, бірай оларға талды першім. Или 11 жас олар басшылар школы, 10 жасы келсем. Аны уже көрбей жем, қазын мен тоқтым, нөмі ас першім оларға, потому что олар база, возможно, все олар. Мен тоқтым үш күн, үзер час, олар маңынан мезе ол время. Галина Васильевнаның пүді тоқтыстың орны олығын емес, екілеп бөлікті тұры. 2011 жылда библиотеканың тастын ашылып ұсқанар, базы көзіндерін алыстырып ұсқанар. Шоны дек өріндіше алдағы олғынырға ойны жаң орын тұрғы салғанары. Ол ұрық аларға көрілген программы хостар еділген. Уламоқ шақсы болар жақ кішен оныпты олығын еместе клуб бүтірберген позырлар тіпшелер алып шықтық жылары. Пүйінгі күнді өлі күн байрамдар алайба библиотекады алайба тасқа арп олшалар. Олар нәдек Галина Сагалакова ештіше, үгіретшілерінің полы зейінің.